Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Northern Ontario at 5:12 a.m. Eastern Standard Time, Sunday, December 2nd, 2012. A freezing rain warning is continued for North Bay, POWASSAN, MATTAWA. A freezing rain warning is ended for West Nipissing, French River. Environment Canada has issued a severe weather bulletin for Southern Ontario at 4:21 a.m. Eastern Standard Time, Sunday, December 2nd, 2012. A freezing rain warning is issued for Deep River, Whitney, Eastern Algonquin Park. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le nord de l'Ontario à 5h12, heure normale de l'Est, le dimanche 2 décembre 2012. Un avertissement de pluie verglaçante est maintenu pour North Bay, Powassan, Mattawa. Un avertissement de pluie verglaçante est terminé pour Nipissing West, French River. Environnement Canada a émis un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Ontario à 4h21, heure normale de l'Est, le dimanche 2 décembre 2012. Un avertissement de pluie verglaçante est émis pour Deep River, Whitney, Park, Algonquin et 9, high -1. For Friday, periods of snow, low -1, high -1. For Saturday, a mix of sun and cloud, low -10, high -7. Normals for the period, low -10, high -2. Western Algonquin Park.